Tere ilusat pühapäeva, kallid blogi vaatajad. Kuna keegi ei kommenteerinud pildi alla, et mis pilti ma teen täna, siis ma tõmban ise endale pildi. Kui keegi just kohe ei ütle, mida ma pildistama pean. Hashtag architecture. Oh fuck, keegi just kommenteeris. Hashtag architecture. Tuleb välja, et me peame minema õue ja arhitektuuri hakkama pildistama. Viljandis on tõelised arhitektuurilised majad. Näeme varsti. Jah. Jõu. Jõu. Mis teed? Istun. Poti peale. Pott on valutatud. Kas sõue lähme või? Millal? Kohe suht. Mul on vaja üks pilt teha. No, tõmban riide ja tulen linna siis. Kas sa tahad, et ma tulen sulle järgi ka või? No, kui sa viitsid. Ei viitsi. Viitsin ikka. No, siis tule järgi. Tavai, ma ütlen, kui ma sinna hakkan jõudma. Tavai. Plaan on minna Park Hotelli sisse jalutada ja küsida tere, kas pilti võime teha sinna. Unustasin öelda, et pildi jaht algab. Kaaslane kaasas. Tere! Me oleme linna või? Jah. Kas ma võin ka tulla? Muidugi. Olgu aitäh. Võid piirolli filmida või mind. Või siis oma kaaslast kui... kui ta tahab. Ma tumbas siin täna selle uue pildi idee. Jah. Kriin keeras mulle natuke. Ütles arhitektuur. Aga siis ta aitas mind välja vasti ja näitas, et Park Hotell on seest päris ilus. Äkki me saame sinna sisse. Sa oled sees käinud siin nüüd sa? Ei. Tere. Väga huvitav küsimus on. Jah, kuule. Kas me pilte võime teha siin hotellis? Lihtsalt... Jah. Jah, ikka võib. Me... Nii lihtne oli. Jah. Tulid mul pildi peale. Tule ära. Rikud mul vanaraam ära või. Tegelt. Siin saab seda peegeldust kasutada ja oled seda. Vaatan, et nagu jälgi parem sinna. Need ei sega. Beautiful. Aitäh teile! Aitäh! Nägemist!
see koht, kus me käisime, see foyer oli sisejõu tegelikult sellel majal. Ma mäletan, see maja oli räigelt katkine kunagi. Öösiti on see maja palju ägedam. Mis tekstuur plus arhitektuur. Okei, ma teen siin close-upi parem. Ma hakkan inimest pilte küsima. Tere! Kas ma teist pilti võin teha? Mits? Lihtsalt küsin inimestelt, et kas ma võin nagu võõrastelt enda introverdi hirmust üle saada või niimoodi. Sa nagu pärast seda pilti nagu kasutad kuskil? Ma paneks Instagrami kui võib. Enda lõbuks. Instagrami. Ma teeks, nagu ma teeks mitme, mingi kümnest inimest. Ja siis paneks kõik need 10 inimest sinna, võõrad inimesed, keda ma ei tea. Minu Instagram on 055 fotografi. Nagu numbriga 055 ja fotografi. 007 oli võetud. Jah. Ja tegelikult müüd nimi on Oss ja siis 055 on nagu kind of. Võid ikka. Kas me peame kuidagi olema? Jaa, armsad. Okei, aitäh. Õhtupoole siis saate vaadata. Aitäh. Tere. Tere. Kas ma teist pilti võin teha? Meist või? Jah, või koos või üksi või üks kõik. Ma võin ikka teha, mis sa võin. Ma paneks enda Instagrami selle pildi. Ma ise tahate. Ma ei tea. Ei, nagu teist. Mul on siuke challenge, et ma küsin võõrastelt inimestelt, kas ma mis pilti võin näha. Okei. Aitäh. Ma teen teist ka äkki. Väga kena. Aitäh teile. Kena päeva. Tere. Tein teist seda pildi. Mul on laku tüüakse see. Mul on siin veel... Ma ei näegi, palju laku tõnud. Oh fuck, tühjaks hakkab saama. Pane vahepeal pausi saama.